Good evening everyone. Jotono sari kaham. Seng tini oro sini sumli hati wo. Sini sumli hati yacht club. Isanpur Bless Committee tai sini yang saka tongnai Tisha Mugri Bless Committee. O tinta notui buskang sini tibra bisi ketal tring teno ruksawe kaisa press meet. Klanya bekak seng tangai tongo. O press meet ni programo cinaro tongo sumilihati tring ter committee ni president sini borong gonang Sukumar Deborma tai kaisa angkai bo pus hulkai tongo sini Bless Committee ni chairman tai tongo oro sini tamhanai Isanpur Bless Committee ni member yakheba sini o taklai sumilihati tring ter committee ni sini convener sini takuk oron tai ora ani ukloko tongo sini o committee ni tamhanai secretary sini takuk Benjamin Deborma tai tongo sini advisor chief sini Roton Deborma tai ukloko tongo sini oro sumilihati bazar development committee ni advisor sini Chakrakuk sini borong gonang Dosro Deborma tai tongo sinero Omar Chakrakuk joto tongnai ang joto ni kaisa mungkulia jotono ojo jeng tamne attend tongo rekoke mose seng lai thanai bisidok ni haino taklai bisio bo sinio sumili hatiwo sini tibra bisi ketal tring ter yasak songma panda seng palanya ni bekak seng thang tongo aboto seng jotono saimano 21 December ni horos jeng obahaike seng palayayu ngai jeng oro lai thangnai 2020 ni simi tab sik jora more than 22 years ba 22 bosor jeng obahaike sini tring bisi ketal ter club ni bising dei jeng tamhanai observe khai phalayo engke taklai bo obahaike jeng khanya ne bakak thang tongo engke obono jeng hasteni lukurokno kesana ni musungo sini o bisi ketal yasak songma pandawo sini amchani lukorokni logi khorang yago yak rewi chengoi baksa sini o tibra bisi ketal ter no yasak songma pandawo jotono hanya ni bagai seng sumlihati yacht club ni ngai tai sini oro duita Bless Committee ni ngai sini hasini takuk tai bukuk songno khabai khukbai seng borongno lamsogo bai welcome khayu ngai seng tamhanai sini o tring bisi ketal yasak songoni pandano kaham kai chariti sane ni bagai sini amchani logi ba sini hasne lukurokno obono koinai norok jodino chungno subarani muchung khakai norok mentally physically norok chungno help khaimano obai ke norok no chung kok kasamu sini club ni ngai ta sini duita bisi yake Bless Committee ni ngai kok kasamu ba tamhanai request khaita tiring ni nong taklai ni moto tamo tongnai sini taklai ni moto ungkha sisadi basadi dofani hukumu mukumu lai bumano mathangai tisadi obono sini tring taklai egani moto tring bisi ketal yasanga songma pandani moto bisi ketal tiring sabo phai jani bagai cover amne to sinero seng sini local mangno seng khlalayo taboron ni jorawo sini oro tamhanai sini o eknong simna SC Sydney MLA phano obaike jorawo manjak phayo tai sini o jagani 13 nong simna tomakari ni NDC phano obaike michek manjak phayo tai seng sini jehetu mo area sini hejamara develop ni bisio klayo ke aroni jeng jekono ekta represent obaike jeng tuwi obaike jeng bisi burung jeng khlalaitia ngai taklaibo obono reginyo jeng sinaro local MLA agito MLA tongoni tabo ex MLA engka bot attend toknai sini local ni o 13 tamhanai simna tomakari ni MDC sab bobo attend toknai tai sini
hejamra adi block BSC chairman boba attend tongnai tai chinero to tongon tongo chini duita blast committee ni chairman tai bongni body rok tongo borok attend tongnai tai amjani chini intellectual borok civil society ha borok oro attend tongnai oba haita taklai nyo tiring bisi kata logo no gari rok no bahai chuba mung rok bahai rok khlai wan chung no ko chini planning to tongo jeng chini o jaga especially chini o duita blast committee ba duita blast committee tai kaisa chini yang moddo chanpur tabuk chini o tring obo chini o duita blast committee inglia chini o truk warka chini middle chanpur jotoi middle chanpur ni borok chungna borok directly borok financially chubai mai aphono bang physically phai chino ba haikai chini oro attend dong phayo borok chungmai baksono tam hanai chini tring bisi katalo yasak phayo o bhai engkai chung taklai chini committee chung decision khlaikya chung motamoti huge asuk tam hanai kotorkuk bigra khangra jara 4 family rokno chung relief rime aphono ok kachangmani jarao at least chung borokno blanket rok o bhai ke dinani bagai chung khakai tongo engkai khakhlayo chini jeta preplan kaham nongnai hinoi tai kaisa hangkai chung once you go lai thanai bisi rok haino chinero kwbangma tamhanai higher secondary exam tamhanai passing out dongjak matriculation exam passing out dongjak obahai merit student rokno chung borokno achievement award borokno chini just chini tamhanai token of love chung kaisa diary fan reka borokno kaisa tamhanai certificate phano ke obahai ke chung wansugui lai thanai bisi rokni haino chung obahai ke rinan hinai chung wansug lai tongnai ta chini o suli hati tai chini yor club baikhai je songjak je chini o 1433 je tring bisi oboni bagai je sing oba hakai tabuk press meet khlainani thangai tongo oboni bising tino je chini press meet ni bising tei oba hakeno sing ma kasaro sing 2000 ni simi sing khai phaimani taklai bai prai 22 oba hai klai tongo oboni bagai taklai nio bisiobo joto amchani sini sikla sikli bebag no joto okra sakra sini bebag takhu buhu bebag no tong khasangni bisingtei sini je otring bisino palainani bagai sing kobogo obni logologi amchani logologi sini joto hayong yakhai sini hastini joto lokurong no bo sini o tring bisio tini singmai baksa hom doron bisingtei phaiei manjaknani te palainani bagai sing kobogo amo simiya tini sini joto sikla rok obahake je lam hamya je obahake tabuk drugs obahake kabangma kefek maniyo je gelgui tongmani tini abrongni hoite truk sing yakarei sini dofani hukumu bo godalei tini sini tring bisini bisingtei sini tomung samung sini bekhana pariborton ma khlainai oboni bagai bo sing koimung narago obahake sini sikli rongno bo haino sing kabangma sini dofarok sini dofani bisingo sing yakare kabangma onyo dofarok bo obahake gerengei kabangma tomung samung ngui tongmani obrongno bo yakare sini dofani bisingtino obahake sing hukumu bisingtei godalai tongnani bagai bo sing kobo obahake no jawatri tring bisio tongkasang jottono sing tongkasang ni bisingti khlaiei sini o tring bisino sing hom dor bisingti khlaiei palai lenyani bagai jottono no kobo asungna hambai